Үтүү күнүнөн күндүү Кёкрандын көрөөчүлөр, радиодон иштечилер, эфирге Time Out бири, уну үтачы. Николай Бестинов, бүгүн мыйха үлүлү берген бөлөк өтүрө, Екатерина Голикова, уну Михаил Эверстап, режиссёрдер бүтгер, мактанабыт. Сөп, салгы биге тобу, ЛДПнын кытта билегендер абет, ол курдук биге студия бүтгер, Дмитрий Николаевич Платонов келен олурор, билген кене Арктический государственный агротехнологический университетке Эдхан Сайдытын кафедратын себедесенен үрелей хамсы сылдер. Де, үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Де, бейеха бұл конференция біт салыныйықтақ, ол конференция туғынан. Күнді радиостатчылары, теледирі көрін олурор білейін, таларыстар бұд, доғыттар бұд. Бу бухубатава биге университет небасик тох кафедра физкультура кафедрата халаян бир улахан конференцияны гитары гыдабыт он таковыт бу научно-практическая конференция с международным участием ол конференция бигена бу тох проблема он тох инникелягый спортка оны эрчерге он физк этхан хайдытыгар бу Бихи конкретно хакахир олохтахтара хайдах эрчиллиахтахтарин диян тухунан конференция болар. Бу конференция бихина 6-5 сылгананар, бу туха аграрнай уярак хакахиригар түріктен битигар. Түхөлбэг статьялар кейділери? Да, бу статьяға дамин бям хайдаран дахан нүгішедік кедік. Күске мандык бериактар деген кадас петагам. Бәвит информационны хуругу туаққа хаңа жыл га үппіппіт. Тоқсынню иккіз күн өр үппіппіт. Онтан де туақтан арасияттан хүр бағы сирттан кәділі. Хүр бағысын де бұ мандык қорақтартан мен де бұхын ұғын хүлілі әбітім дағаны мандык үсі тұғылал екпен. Воронеж қорықтан, Великий, Луки, Уссурийский, Владивосток, Кемерово, Казань, Курс, Москва, Ростов-на-Дону, Чебоксары, Денбу, Таногрог, Солнечногорск, всем кураторам италатлар. Олох хурдах бальбах байлар, онда бу тыяқа хайстыватын кафедратын үлереттері физкультура тыяқтан хайдыр кафедратын хурдах доғырда ойын бағаттарды. Онда хурдахтар байтык уже эрді бағай италаннар, бейеқа тәргет хурдахын үйертілер. Аны туран атын дойдуттан. Эми баалар. Атын дойдуттан тебенес международный мусясем ген италабы петигер кытайтан иттылар. Сербияттан иттылар, иккени Хорватияттан иттатлар, Украинаттан келле, оны Узбекистантан келле, оны Белоруссияттан келле. Олар да бияха агыз зурбеш атын дойдуттан келендер мехрдан топут уже бу Всероссийский международный мусясем ген бит олар бигиргетинде. Онтон ураты бебит бу Хотугелинге физкультурный Хотугелинге университеттен бияха физкультурный институттан хүрбе бес сатия келді. Хүрдердам үшей болды. Чуропши институттан бес кирді. Училище олимпийский резерваттан икке келді. Оны түнбі бәбет кафедра бихи бәбет алттаки хүлелдер кафедраға. Онтон оны бәбет тренердақ бұд, онтон он сатия келді. Опсая, хеттон хетті сатия кирен білген ола хүрдақ үшегей сборник тағысты, бейіне электронный ден, барты РИНС кирді, ол кирендер уже білін, бұ бейіға бербіт, статьяны бербіт, преподавателдер уже бәлдірігер, бұ бейіға научный прессы конференция күтінні бұд, онын үшуей бұ статья тағысты ден уже бәлдірі хұрын алдар. Олыс үшуей көлдірі, онын көктақты күтті бұттары бітті. Да, нағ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 
жан келектерин багар беттера. Ну ол хоғуртан келектери ден туақтан немея бу пандемияттан тутынулан егенден қасылаттар. Онтын бүгін туаққа пленарный заседаниетер бияқа отан бастықынан бәбет ректор бұт күттар. Кирвашатын Константин Константинович. Отын гене мея бу бартын бейтіні үптен ағалан шөйбе аты бұт тәрелдәхілдер. Онны олох ким келен үбәтін бешөй бадақылат оңырары хілдер бу 30 сылға физкультура, хайда хайда хайда, спорт, хайда хайда хайда, дем бявит министр бит, Иннокентий Юрьевич Григорьев. Он то нурати, бу Михаил Дмитриевич Гуляев, то Михаил Дмитриевич бяти Гуляев доктор был, доктор, профессор, бяти мекелем бу
кайда бу государственные субъекттер бәбәләрен гытта колбоһон үлелиәхтәхтәрен туһунан успоркөлиәхтәрен туһунан мишәй бада халат бар булу. Агыр. Ким кимен Александр Николаевич келер? Тәк ким кимен Александр Николаевич барбилер гыт булу. Билем булу. Гене бу сахада успортулык төрөктәбет бугатын ратта. Биге радио бетигәр уны телевидение теле мейманны сол булу бат ытачына гыт. Да. Уны бу сахада спортҗа спорт сайдыта национальный күнгә тох гене Бухарлары инденьки барахангар хайдахангар ден. Эми хурдан терехне даклат. Готовсе винде кентине кенти вискелер. Инде кентине кенти жде бу бурах немата тух жде бу тухлары ден эми шуй бати кини бате даклатта. Тут неме биха бартын диппута. Гоголев Николаев вискелер. Билинг физкультурный институт Бухотунгелинге федеральный университет физкультурный институт халаячета. Гине мия жде бу хурбе тюат сулга сюенческий спорт үдүгөрәккә кайдак моделлар булыкта иде. Итеме хурдан тирегене ханга хүрәһем булар. Буны җәбә хогуруттан кел бидәннәр бу бусты пайдалар. Там Боска Анатолий Николаевич, ите Московская академия тан келәләр, физкультура генттә. Буны Дунаев Константин Степанович ите ике улахан докторлар бер дәһә биомеханика. Биомеханика тан ки хайда камсаннарын үрәтер туһынан кинегә батын таһарбы, патент батын таһарбы кихите, там Боска Анатолий Николаевич, атын Дунаев тен теория, методика, физика, культура ген, бәте учебник так, бәте тохтах, пособиялар дах кихе бу эми һәм бихе главны учебник бит. Без культурниктар оны таһарбы кихе дәкәле неме бәте, бәте төрле бәте биатлонис, оны дә биатлон туһына неме кәлен шубатык даклат тихтах мине. Вот оны ити, он тон дураты Илья Афанасьевич Черкашин, мен бир бихе бар хоқ доктор бұт, әдер доктор. Ол емек әлінде бұ кадрдарға бәлемді әңгі тоқ кейі инекетігер оңырол надығын еніме дақылатта. Гуляева Светлана Степановна кәлін дақылаттықта, Чүріпші институтуттан. Ол генеңді дақылатын мен тірегіне бағай білген ғытуыны национальный колоритта қайда қынын ұйтаққа әбейден. Иті үші бағай, национальный упражнение бағаты гене бәті келер бит. Вот ити ити тугар хурдах бу готолага биха олдор бу тугар улахан кардиаси онорга хурдах ами көмөлөх болар даклат бар. Матвей Иваны Слыткин. Матвей Иваны массовый спорт. Гене как раз бу скандидатска хадьба хайдахынан кихіні чырлоқ қатардары. Оны кардиаси онору хайдахынан түмен социальный тугар генерге туғы улахан көмө болар иди. Ити мен хурдах тухалақ даклат кемен бәмаға бұн. Оны Ахуловкова Екатерина Дмитриевна иден келен, агар бұл уақыттан научный центр комплексных медицинских проблем деген медцентрдан, ето доклады хүрдән тірегені. Гене хаста хыл олимпийский резервға училищатыгар тоғыттылар, исследовательский исследование ғыттылар, тұстуктарға. Оның бұл докладын атын егетіндер екпін бағара бұн. Уровень стероидных гормонов у борцов Якутии в разные периоды тренировочного цикла ден. Или деньнях исследовательский үлі. Төрт бес жылы бұға ұйыппы түлелері, оны кәлен кенді бұнда бұяқы жылы аған етіндерді ағына кім бағар де любой тренер туғанар, кенді ұлан тұлықтың әріп. Хүрді ағылған интерегінен дағылады болар. Жау онына психолог бұд келер, Находкин Василий Васильевич. Василий Васильевич деме кәлен шөй батық бұл спортқа психологияны қайдақынан әпкі туғанықын әбей ден кенеме шөй батық кәлен дақылады. Жеді, олыс интерегіне дақыладыр болады бітті. Оның қолы бұра етіне қанына интерегерге жөнер бағалары болады. Қанына істеқтір сөбі, онлайн көстерді. Да, онлайн бігі зум ұлбып біт. Зум хасырда бұ тұғы бартын кейі көрер конференцияны. Зумға бігеттен бәбет интерегерге тұғы тәрілтелер бітер барлағыр ұйталды бұд. Хасырда оңтан қолбанылар, оның ікі еділі бары істеқтарын сәп. Оңтан ұраты еті барты ұғылдан баран бігі тұғы бұтығар инстаграм бұтығар кафедра физвоштания егінеріме бар болар. Исвоштания кафедра физвоштания ағату деңі кейділер даңы, оның ме көрін істеқтарын сәп. Вот оның бұл нағын тірегіне болу демін специалный кейдің Ити бастықытын ұйтабыт, тұлға бәбет университет бұтығар. Бәбет кафедрары сүрдіған интерегергәтілер дағыны, преподавателдар бұт. Бүйе кафедрары бұт преподавателдары дәргәділі білеген ұшығына састап бұт құғағана хоқ. Әп, кем Илья Афанасьевич бүйе қамек әлен үлі дейхіддер, Иванов Александр Илаш бар, бәті бұ ат сүрдітігер специалны көміскемен кейхілі ақ, Сергей Ильич білін ровны мөмі көміскен әрі хілдер.
Итин укурду гонна еще эдер преподавателлер тахпыт. Итинна бихилох бу конференцияны туханам бэд, эдхан хайдытыгар бихи бэбэд студентар бэтэр туханарына бэд. Орынды бэдэ бу тэха хайсыватын бэлэмниш оғылорго, Кайдахынан хепкөлөл яктаак бидин тойтахыны бир оолор битерен барандар үксе бары тегергер барандар артикаллы барандар табахтарга үлөлү бар яктар онно же кайдахынандар кинер хепкө тухандар онно тиендер бэлерин хайындаран тиен улап белем болон специалист болон тиелдергер нада болорлар деген бир хайдар тайындарына бут онно итини тухандан бут бир бебит кайвыдыра бутгар нуушнай исследовательский үлө болон онно үлөлүк бидин да Тут без ссылки бывает исследовательское бывает улелярикно. Вот он на хердаво сюжет оборудование лан, он бывает еще математика лан, он бывает эдер, биохолели учатся работать он детематнан в кандидатской диссертации были мне тут. Он тут хомурун юктера барата он голан тахалдар булади, эти такалаттар. Да, да, эти статьялар биохоте хеттун сетте статья уже календар. Комбулланнар, этергетлы редакциялынан сборниктанан бу Котунгелинге Федеральный университет издательство тэр уже хасын бихыла бит. Уже барты бәлем болар, барты дисканнан, бихи бартын көрдөрөн, дар Надияр Дендорго таргатан электронный берек бетенсеп. Начу бейбит. Ошан эйха тагастылар даганы? Тагастылар да берек бетенсеп. Олус интерегене бит, де? Сөйеп, оннаттон күндіті барыстыр, өсетігір санатан тәрбен, бейеқа болланы Агро-Артитеске Государственный Агро-Технологический Университет, әт қан сайдыйтын кафедрын сәбедесе, педагогическая наука кандидата, Россия түйеләғы өләхеті Дмитрий Николаевич Платонов кәлен оларыр, оннаттон бейребит екіш жағағар бейеге ұйытылары ұлық бұд, оннаттон Дмитрий Николаевич өрсілдерге хүрбіғыл де, бо згудем болар бас ага государственный университет гарде бо физкультурный институт салаян келбите онан ол кемнерин актан санан айыкпыт онуттон туох сүрүн ситилерген актан санан айын булар е туох ситилер келбиттирей онуттон опсана те огону де үрөктө абыкен үчүндө албак де ого хаята интен ити интен болана туохланды диплом алганлар билеген тренерди физкультурачы сала болганлар үлүй тактара ди тенчанан ага ол тунан беге кылгас токтобул кенне кесети аппет кандай даратыма Өсетігіл үті күнінен күнді күйіқі қырандың өкірәтшілі, радионан істәтшілі, эфирге тайм-аут спортивнай бері. Бүгін бейге студия бұтығар санатабын Дмитрий Николаевич Платонов ғылдетті ұлырыр. Білген кене Артитеске Гос Агротехнологический университетка әт қан сайдыйтын кафедратын сәбедесенен үлелі қамсы сылдер. Де, өті қылғасты кафедраты ұнан кәпсе қайын? Білген кафедрат кафедра вот это был би университетка туатынан преподавательдер хеттеки хүлелилдер олыгыр ким Иванов Александр Иларович бәте тох кандидат наук ту доцен бәте этергетлы бәтен береметгер фүрдәх республика бидер лекатлет Гаврилев Сергей Ильич бәте ме атаганы тувар мастер Бірін бұл ровды кені апрелігі кандидатский диссертациятын Ростов-на-Ду күміскі бар яқтақ, үлетін жүй бітерен ағырын хиддер кеген. Бессонова Валентина Прокопьевна, әме уже кандидат наук, бәті бігеға наук өттін халайыр, ханға өлі лейкел біті. Молокова Светлана Робертовна ден, үлігіттақ біт, кені бәті мастарды хатсы, әме білдер. Бұхаға әрін чемпионы, Манчары қасы Россия барын емен чемпионы депута. Вот, онна Ким Байшап, Афанасий Афанасьевичен. Білігіттақ біт, бәті еме кандидат наук, дацин. Еме бәті білім бияқа мини-футболы бияләр. Иті чисто преподавательский ден. Он тон ұраты бігіна кафедра біт, физика воспитания и спорта ден. Ол спорт тем біткер бігі бәбі тұспа олық тренердардақ біт. Тұстуыны онна қапсағай уларып, Аркадий Прокопьевич белер, боксаны
Ушканов Аркадий Афанасьевич. Он на волейболга бияха улелихиллер Макарова Ольга Михайловна. Бо ханга улелихилда еще и бати механавар и Николях тренер дягандыбын. Он на Оксага Тимофея Владимир Николаевич берегилдер. Вот и ты тренердар бихи бары он там таха вон улелихилдабыт. Он на бявит имек хурдан и не витеген тем бартын кумирахилдар Бечакка, ён кумирахил Зырянова Марьяна Ивановна ден ло Саша Лаваранахбыт. Вот бу он и кихи боламыт, бихи он из боламыт, тох бар, университетка бар, физкультура, ятхан хайдетын бартын де Тутанхаван хилдабыт. Вот бәбіт улахан комплексахбыт, спортивный зал, и кихирге бар, бир зал быт, иту улханга рукерга корпуса бар, он и бир улахан комплексахбыт, он на игровой зал, тренажерный зал, тусту зала, бокса зала, он на декатийская манеж бар. Вот итинна тох бар оғылыр бұтын, үрді көрегі, оны орты өрақтақ біт. Орты өрақтаға бартын халай әйілді қызетті біт. Оның бейтіні кітті барашқа Иван Иванович өлі кетті. Бәді білерге пұлы, қапсағайға мастер, тұстук. Еніше ол туақтары орты өрақтары кен халайын өлі тәйілді. Вот бары тезе баттық бір кафедра кен-кон әтерге далынақты кетті. Механа бар білгенесе Эренебин ден былам мытыгар, бе халалты бытыгар, онда бәвет бұ Минсерхоз России халалтыгар былаңа туақ бар. Ипподром ортотугар прямо стадион тұтылуқтақ. Ортотугар де? Ортотугар прямо... Ипподром халар, ғынама ортотугар стадион бар. Оны жүрде эскиспе деген бар, кеті мұнияқ бол бұта. Мен прямо онда Эренебин. Николайчан олата, ит ол стадиону тұтылынағына, бе ола бәвет стадион арағыны тұғы беговой, тұғы стандартный. Ол тұтылынаны бейхі спорт сайдиеті дөсі күшірі дейін. Сөп. Дебі еқі істәтші біт, көрәтші біт күтті әр. Істе қайын. Алло. Алло. Алло, дыраба. Алло, дыраба ұлырын. Қантар еден? Бұл өктемтен қаңалы шығылуға. Өктем. Аха. Өйтігін. Дыраба ұлырын. Дыраба Алексей Уваров теме. Алексей. Тирай бүкін мүнен. Мақтал. Аха, Алексей. Уровна бұл инстаграмы көр бүтін бүгін тирай бүкінен де. Аха, ағады дәрейбіт. Дмитрий Николаевичка де Улахан жағырды, онына баға ғана әмет еқпін бағыр ауын. Истебен ауын. Бұл сылайы өктен филиал оғылары Россияға бастылы, Дальний Востокқа бастылы, республика. Панкартион деньги. Эти федерация спортивной борьбы бар. Панкартион аккредитованная федерация бар. Он эти Вячеслав Васильевкин, тренер общественник, манна короптан келегале өптем ола директор ола чой байдек. Он эти кастагылы бэ мехи спортзал кырдаймы коракало бұлбакка бұ өптемгі манна спортзал бер биттара, онтон руководству рен эмей келердок бол буттара. Оны тоқта еркілер жарттанан білеген 90-ға әсірді айы үрілі-үрілі жарттан әме Россия пучевкалылыр. Өмімаға, оны панкартионға. Оны бұ сақылар мүхе қапсығай түрік көрінміт, одан жәрізгізін ғайшы көрдіғе мүті бұ Вячеслав Васильевы үліғалан, паддешкалан, сүрттәк, таланнақ әдір бұ тренер үйден еғысқа атын аттаты, оны бәрін бұ Өктемі үшпұтуының бітер бітен, оңа әтті үшпұтуы білген бұл өктем филиалы оған тұры. Оңына Мұқсау құлығым кетіғуын төтке егісқа сағыла ұта жерттанан. Некенші шимені шипсеп ректор паддеш қалан. Оның үші дағыны бұл эстафета құддып, оғылыр үші сеті ектір аңды дуа таққықтыр жәнерін әбін. Мақтау. Өсі бір еті. Өсі бір еті бар? Алло, өте күннен? Бұл ғашқы күннен, Николай, оны бұл берге кәлбет Дмитрий Николаевич, ұсылынтан сандаман жақыны. Манна Николайға кеқін бауырын, бұл сөбілері передача бұл. Оны өзігілер ойны болары ген бар. Иті федерация лақты ген. Онна Николайға финалы жөділіп, әм 500 тұрлақын, жәдені. Жәден тұрғысты, ген нағы жөді. Ола, молодестар, кітатын, финалы. Ана
Николай бо Николаевстан я мен места деретем бу кутотогунан. Ол мокка киренеретен бене киеттен астандым. Бу тоно национальный колоритта оңрорга гене бечете бар эбет. Аны валлана манда өчтөр бо республикага эткин э санаттына сюда сайда нерелер. Вадян таквота. Итинде бизнес тренердери научная конференция кетендерар гыпбаллар. Вонна во спорт ветераннарын не ынгарар гытыгар олтуынан этер гытыгар бағарабын. Чеп, мақтам. Дере икі еті келді. Алексей Уарап айтты де, өктімтін. Вячеслав Васильевы деді. Бұл общественник тренер деді де. Ну, қайдам әкімілі қосып туди. Өзеке Вячеслав Васильев мен қасыта әлі бұтым. Әп, оны тұбы мен генеха зонны ғытяқтақпын. Бұл конференция бітті аны дейін. Той тақаны олақ өтергетілі бұл генім яқа вторник аду, понедельник аду дейін бітті. Оны мен әпелім бұл конференцияң етін кәлдерін дейлі алырым бұл кәсет еқ біт. Той тақаны үйті туаққа бойы біз прайлығын дейінгі бияқа үс ол бұл күттірі біт. Студиянлар бұл өктем кендері. Оны бұл бігіттен бәбіттен еме бары біт. Оны қайдақынан бері бітінді мен тоқ үйді оқ бұнада, оны халалты бұнгітті мен сөйлек бұнада, той тақыны байы біз правыл іштеккен Алексей Акритовынна егене шөбаты кетер тағыны қадар бейіт оқ бұтығар еті оқ, әпте көрім бітігар. Бияқы олимпийский виды спорта, национальный виды спорта деген шөбаты кирелдір. Бересінна, отын ұмыма егенден кирел бітігар егене бітер, бой біз правыл егенден бітер. Пока ох, но көрек бетін сөп. Офсай бравылыны көрен істен қаян бұрыбылан көрек қағап деген. Эти любительский ММА деген кейт бет әтеді, мен спорты олар де, оны қайдақ үшебіне тұққа, қайдақ керерін әме тұқ үйдіңі әді болады? Бені үшебіне, бені образовательный учреждение деген сөп. Туығынгені бұтақ образовательный учреждениеға итіндіктер ең қайдарын аға көңілләмәттер, туы адабырайдаматтар деген тоқтақтар. Сөп, салғы ұлабыт, өссі әр елді бейіқа, алу. Алу, үте күнден. Үте күнден. Жәкіп сүйсе береді. Димитри Николаевич те үліған саған өссекі сүйті ғалан елген істебен. Бұны мұн маңды кетті әтілі ақпен. Үте ұлған конференцияға тәр бейгіне Волейбол федерациятын минанын білдіре бікіт болады, бәрі бүлбәкі қамып бұта бітеді. Біздің қайда қиы бұғыла қызуымынан керей, бәрге мастабай спортқа бұтты әрігер, бәрі біләді сақаба, оны шевешке ұйыс сағана 95 жылаға неформалінай организация бұлымдан тіріп. Баттырылды біт, сақа әрігер бастықы тірілді. Бұл волейболның бәр. Волейболы болана сақа жоны бәйтілінандар бұл маңдық жарып саналар. Масалай спорт бұл үтінен. Үтінде мейхана бар, әйге қадар білдәді кетті ұмын бүкіп тұбы. Ең қайдақ кеттен сөйбек. Отын бейіт оқты бұд. Сылқаны мен министерствайын бартар кеталды бұд. Оны гендер бәлері әтергетілі әті федерацияларға подведен сынырген барлары кеталды бұдар. Оны мейхана бар, сақада мүй үтектара дейханды бұд. Тоқталы бұғар етір алдар бейіға. Алло. Алло. Адыр аба. Дар аб. Қант-қанттан әрейдден. Жекіп кәсен әрейдден. Аға, үйтіген. Үйтімден де сетерей дәбәкті қалым қан конференция болырын. Аға, оны бен конференция күтті жақпын бағар абын. Оны қайдақ ғынан күтті бұны. Аға, әл бәнді оның кәпсәрі? Мен алас кет Урупкута физкультура институты релевизии бітін. Антам лейм пенсионер бі. Ере, күттен бағалар бі. Конференция бұл субота болар. Туақтан регистрацията ұтауыстан қалындар. Туақы Агатуға, университетке. Бағалақтар коллекторын сөпті? Бағалақтар коллекторын сөп. Туақтар выступление уже барты туғын дақыладына выступайдыр болақына. Уже барта докладчик Киран тұрылдар. Әрдеттен де. Онында Киран докладчиктарға вопрос ең берерге күтті ақтарын сәп, көрен істі ақтарын сәп, арахсизиске. Онтан хағаланар, оны бұл амытынан бір аңарға бүті өқті ақ.
Анда кирен гиде катыхакты. Дешана бу субботага 9 часка агатууга келенгит. Регистрациядан баранга дек истиякатын сөп, де, докладтары, оннан катыхакатын сөп итүү беренгит. Аха, бу Аласка теристен историческая наука кандидата вендета, доцент вендета. Биле бин шидик. Ачана келен анна кине бетин ханат нетин сөп була. Конечно. Сөп. Салгы биякарин, 32-00-16, 32-11-16 нюмердерінен. Дмитрий Николаевич, әнбән сүрбе сылыбыға дәбу Урыпкута егу білінгіті Хотуғылу үлінгі федеральный университет туғығар үлләбітінде, физкультурный институтығар. Халайан кәлбін, ол туғынан бейгі кылғас тоқтабыл кәнне кәпсәт яқпыт, онан күнді табарыстар. Қандадыр атыман, оны үйтілергітін бер алырын. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйгі тайм аңыз партфені беріне бұға фирге көрәсті алыр ұғыт, бігі ағасы фирге өлі ебет, 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан қарсы оқы етілер күтін бері қатын сөп. Бүгін бігі студия өтігер Дмитрий Николаевич Платонов ұл детті олырыр, Россия өтілер өлі әйті, педагогическая наука кандидаты. Бігі қат тұта әрейділер, істе қайын. Алло. Дұраба. Мен қаңалықта Николай Яковлев, Дмитрий Николаевич, ректор дедім саңынан мен выпускник әріемін. Ратты. Таманлық вопросы конференциясы, набар әрі сүйе берерім бұл конференция наушыны өттінен бар бұд. Онтан білейін бұл олимпиада, по-моему, ғығын өте политиктар бұд, ұлышысар инструменттер ола алла. Сақалы спор дәттірмелерді құрдық, олимпиада олық чугаспы күтті әдді бұд. Оны өте допин өттігер, өте политикатын өттігер, лекциялар дұл, тұқтыр дұл, өте конференция ұйтылалары олар. Садыр өттігі құрдық нұрыққа, қолуыры бұрыстой, кейімен әдейіз бінен, как бұтта мұтқо көмегер спасымен әбі бары үнті қолана мақай бұ құрдық. Кәпсән тұхаралар семейге, өте жолты семейге дейіққа. Тәннік политикатты. Қылы әбіте дұғаны, қылы әріні болып түгін ерді. Сөп, мақтал, үддәк интерегіне үйтіңі берді. Де, өтін, бұпысының күт әбіт, Николай Яковлевтен. Наушына өттінен, дейті, допин өттін бағарар, дақалаттар бағалары болдар ден. Политика өттін. Өтті, қас конференция оңы ғылдары бар, бәті тұтұс құтын бәрдік тұқтақ медицинская тоғатын ұлбатақ бұд. Бейіна барты бұ, әтқан хайдетін тұғынан ұлбып бұд, бұ, артистка дейін. Оттың бейі, оны конференция... Кәлінгі түйер ұңыр құтын сәп? Да, проблема басшы оқты қайып бұл. Тоғай тақында етендік істен бағалақтар бар болақтарына, еті үрді ұлақан проблема. Еті тұғынан кәпсәтшілер, еті тұғынан сұруятшы, үшонайдар әлбәқтір. Оның әтергетілі құрығар дағы бәй-бәйлерін күтті сұға қалты әмандық. Мәк күйі көдік бағы? Дағайсы ғыдді ашылар бағылар, бәй-бәйлерін өрәспәттер. Хатя бір сұғылы құрығы хитея хатылдарды бағы. Оның бүйе қабу хақы әрегер, итеттігер, дөпін өттігер кәпсир дақылаттыр еме көңілләк кеме бар. Итінде көңілләк кеме хаңырар. Мен ә хаңар бақын. Мен, например, бұлатынан дейтіне қағасы тақын барам бін. Допин түңіне хаң бақын бұла. Бәм тоқ күй бін, еме тием бін, хаңарың әрі қоқ тақын. Оның түң сұға болар. Мен хаңару хаңар бақын. Итінде көңілләк бияқы хақы әрерімі білер бінен ікі кеме бар. Кімне ай? Немсова Туяра Василевна бар. Бәті біраз, бияқы спортивный біраз. Еті тұғына гені кәпсир, лекция ағар, гені ол тұғына семинар ғытын сәп. Оны еті бір кейіне, үшінді өйді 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 ө Ikkita ağın turarda bu Lenin Nikolayevich Perdonovka Center sportivnoy podgotovki. Ochona onu ben kemüskan köngülli xınadı bu onu kepsirge di. Tiyen yören yaqta xın bu bütün tuhunan tehe sıhatın tehe tugun diyen onu tiyen baram. O xanda qara ühü yangı olu quran hağa bakın bu lad. Di. O to hağa yaqta hep tukunu. O to dakalatta bakın. Da onu dakalatta ki ne. Abi sel ne. Yaqta köngülli qayda yağar. Onu qovla. Onu bir yer yaqpetin sep Аныңызғы конференцияға, например, елі атында ғонар бұл Чүрапсин институты дағанды Қодығы Ленге Федеральный университет институты бір бапырғынан келдерді
Оно докладывает, эльбак докладывает тирегиханы. Что это бай? Интересная бай. Это тема. Просто и кихой дюргана, что это бай, только вся силерина. Дядя Дмитрий Николаевич, дядя Ан Уруккуйлаган, Ахтан Санан Айхка, дядя Хюльбэл, эпипикурдык, дядя Уруккута Егу, билингите, Хотуглу Иринге Федеральный университет, дядя физкультурный институт, салаян кербетин, дядя. Вот иккатыхинчал сахаланылырттан, халайдаган, дядя. Этергелы бұлырыңға дейді, да? Да, он тоғыз сылғын. Он тоғыз сылғыдылы халаян кәрбетін. Оны тоқ сүрін сетейгілер балдары. Ото басы, бұл түгір историяны қартық дайыда қанаманды. Тоғы 15 сылғыда кафедра әбедесе болады. Ол үлелей хелдемін тоғы он ағысқа тоқ факультет физика воспитания спорта ен Шамаев Николай Калиновичқа холбиятшы болады. Онтан тоғы он тоғысқа сас декан болабын, тоғын тоғысқа Виктор Петрович Наговицын ғранылар, олғаны министр, оны әтерде бұл ұлаған сұрық көлі, ұрақ таққар, таққақтақ Михаил Евгеньевич Николаев кені, оны бұл университетке де тоқ институт ағылықтақ, физкультурны. Де оны документтер бәлемден кенді, мен олық әтерге дұлы Барысуде тақыны кей, итерге ақты құрдық болдым, долгы еқті болдым. Тақа еқіні тұн, нада, нада дейм ба. Ұлсаммыт, жөй баты күлелен, ол хағаны хебедесейінен бияқа Аркадий Тихоновес бұл бұта, Прокопьев. Итерге дұлы бігеккен, Аркадий Тихоновестің үлелен, қамсан документтерін бәлімнен, қаян ите институты ағытығар бәлімнен бүт. Онтын же перекасаға күхінгіттен ұжы институт болан Жөй бай, ұрыққытын үлігіттер бі балдар болды, факультет кенірі. Ол бияқа тұлық болды. Сергеділі хамы ғылавны коллектив бұд. Оны дөндіру түмен бет үрілен керен барды бұд. Бастықы ғыл бұдден бігіне өрақ болды. Өрақ қатесіне барықтақтен, олеген ханға бәті ұры үз кафедра бар әті. Ханға де кафедралары ағаммыт. Ол бігігер ұры екетігінші бір ғылға бұ кафедра национальных видов спорта Валерий Пантелеевич сала-сала оңырды бұд. И тебе әбет олар әзірге тұлы бігі национальный брендден болар. Хамы бігі надалағатты, бігі хамы атын жоннұрттан, атын жоннұрттан ұраты бұд. Вот он асты бұд. Ол кәнеттен өрақ бітер кафедра әйіна борсен асты бұд. Онында тұсту боксының барты барден. Онтан легка атлетики кафедратын асты бұд, қанихар асты бұд. Тұспа жөй батық тренингдер бәлем дейді. Ите кафедралы хамбуд, онтан бүтүтер, ите кафедра адаптивный ден, ғарғақтар көттөрелер кафедралы. Вот итлері хамбуд уже өрек оттын бағына таң бұғарды бұд. Ана онтан ұраты Лохан Тревонетте науқы болады. Білеген қабыд институтқа 6-12 бірген еді. Ассепенионнас. Это Лохан аңары кандидаттар болады, доктордар. Ол, ну, көтегорға де Лохан Себяс олықтан, бігі пединститутқа ба диссертационный совет нан тағысты бұд, Москва, Петербург, тоқтар Улахан институттары кетті, университеттары кетті, Себяс олықтан бұд, онында де жондар бәлемден әндер таққарығар Улахан үле бар бұды. Онында, бұл бары институттары кетті, академиялар кетті, Россиягенің кетті, барларын кетті, Себяс олықтан, онында стажировка баран, онында әтергетілі үрдетінен кәрбіт преподавателдар бартын оны бәлімнен өппіт. Оны тұхаттінен Қытайы ғытта, Кореяны ғытта, Сербияны ғытта, Монголияны ғытта, ең ұлаған туақтар ғытта барларын ғытта, Связ ұлықтан бейі преподавателдар бұд, оны тиендер емес ажыропқалан практика барынлар, Новукаға хайдан тиен өрінәнлер, үрдәқ хетігелі үләді үйтелдар. Бұл олады өрің әкке нұғы әкірден хайындарды бұд, дөнті ғамы олаған түрік бүттен тұқ болды, инфраструктура. Спарзалдар бұд, тұтағындары ден, аудитория, ұңырауғын ден, үтеттігер үрден үлі қамдас бар бұда. Ол олығын бартын еті, ғаңа үттігер бассейн бұд кербіті, долғын, еті ғаңа білін ұрқұттан лютер Бігі министерство өткемілі Михаил Дмитриевич Гулявілетті иккеті лоғандық ұларын тұрарда, дорожқаты, футбольны полеті, дейті азы біреметігер. Хаңа тебе лыжнай база бұд, базаны бияқы бер біттірі. Оны тек
ток бар, спортивный зал дар бит, барта парши хангаттан кирбиттара, иримондан биттара, оттан бы билигинеме ондукжа шебатук, лели хамсы тураллар. Оттан бәвет атаргердан бу хюрпа улысата, бәвет атаргердалы элбахпағайы поколение олар идағады. Это билин звондуындар, уже пенсионер дар бит, тилдар, рух тилдар. Барты вермет, жанна гасия. Барты вермет олдарым. Шеба, мин бәвет агарбынан отучу выпуск был, отуттан таха выпуск был. Вот был холан каски диплом на специалист по бытей. О, примерно это истинчий день курдук был. Истинчий день. Истинчий курдук был. Были именно это ргетло улускать и дах меня тарда коммапун, ачиктава пун. Хотя масштабно мальдан на гана хаята гана. Онгором бирор кемле хер бирор киета кихел бахтиан. Дера бия хариеллер, паратан име ителячилер гит выпускник тариеллер. Ага. Алло. Драба. Драба. Бу усал дартан от насе вигори гори. Ага. Он нам анек ванек я не тиля. Холоброте субу пу я ток паратан хотугу илинге ну что же на барам устарчить дера воллаги. Она была бы если халар была на нагадах вот там было где халбут аньюла дах вот это. Она коллаборате би таска то гуйте гиамба. Она была то что же на гати дик пропаганда лан таска то гуйте бу септах тастара булан бу автоон септоон агуон сюз то киле лахто сюз чоджен киле лахто котахтарам баран бу биге дюшчиннер была на тохчан сюз агуон биддах кюстах уйбан атнан тастах пыт. Бүтін аңдай дұварды білер тағы. Ол тағы білген Рустам кісіні бұлтап көтіған тұрар. Сен аттама мұңғытыл кісті ақты кіне. Үйбан білілі ұмысқа дәңін бірі көтік бұттастыры. Те оны болығына аңдай дұ кісті ақтыры бірі білер тастыры. Ол ең болығына ол тағы мүйкеннікі де оғыдығы тілдер тілдер бірі мұңғытыл кісті ақтыр. Кісті ақтыр ол тағы көтіғанлар әті манчарыға дұғыт оққы кілдерін бірі. Ол тағы көтіған бұл бүтін сақасырын үйдіден күшті қиятыр еқтірін мәді. Ені тәбін сәп, оны болғаны да сөбір ауын елақ бұл. Бұя тарды үйті жән ба, бұл сақалар болғаны бұя тарды үйті жән ауын елақтар. Антықай шуай ауын елақ, антықай дұрын болғаны білі бұяларын қарыстанлар бұлыр, сатпыспаттар. Сәп, мақтал. Мақтал. Ұйытығылар көбейге, қылғас тоқты бұл кәне әппет яқпет, онын қанына да ұратыман, санатабын бейге студия бітер Дмитрий Николаевич Платонов ғылдетті оларыр. Өсетігіл үтіе күнінен күнді күйі қақыранның өкірәтшілер, радионан істәтшілер, әйеге тайм-аут спортивіне беріні аға сапирге көрі істелер оғыт. Бүгін бейге студия бітігер Дмитрий Николаевич Платонов ғылдетті олар ор. Халғы кәпсетті бет, де бейға дуақ тетілер, де тас көтіғы үтін, дөмсеттен әрелділер, тас көтіғы үтін әрекет келдер дәққа дейін. Күстағой банта аға дейін бар дейтілер, оның келдер дәққа қайдақ болу дейін. Вот эти генетарди, студенты на каждый актер генерали бутаскают его тут уверяха килдеряха надо. Он уверяха вихи килдеря был лахпет на эми бирот нен то курду было надо. Туспа гене крым курду было надо. Туспа крым это. Туспа федерация лахте. Угну станы туре гирану котору курдук бета туспа отчего таскают его тут бихи килдеря был лахпет на бихи бывает туспа. Бұтағы қайдық көтіғыны методика бар болуқта. Қанығы яғыннақ ке, қанық тағы көтіғыры дейін. Жылай дақыны бүй үлібайылан бұд, бір кемірі әттеден барам бұд, ұрақанлары көтіқтірді, көтіқтір болуқ бұтында, жонлар бұтын бартын үйірің ұраға айық бұд. Травма болғал, ұйықтар топы. Ол ең үтеттігер керер болды, классификация курдуган холлан, методика курдуган холлан. Ну и что это там микро ханада ди? Уйрак туга не мата болан кид дагана гини бидда бихака ити не уйрак кидаш. А так интен уйракану кой ти тренажер дием бар, гире дием бар, штанга дием бар, ити барте ти уйрака барте киран кар тураш. Онан жат тутахан уже бартын бихе уйрака кедлер кид кедлер абитине. Итан тас кой туу ити дием просто тренировка кедлер яхап. Тренировка ведем балдар таз көтеру, таз бірақ ғыта,
тағы түгіні тәңігін дендік тоқтар балдыр. Сөп, бейхос сөриелер, істе қайын? Дұрабо. Дұрабо, қанты реддейін? Мен ағырыншы тұқыр, Дмитрий Иванович. Или СБФУ база тұрды, ағырыншы тұқыр база тұрды. Екатерина Семеновна Никитина үші бәе дейіла. Қалуыра, қайары, сайынлары, көңілері, әйтерістан әпкәр. Тонел күрдік шығанығыр қаған құрдық. Оны құрдық тұту үйт олары болды. Шығаныр еә, қайарды қанқы да, күгін әне ол шығанығыр жүрет болады. Күгін болады, сайын болуана әме әттімі. Үні кімме үйретті қоқты. Сөп, мақтал. Әсі бір үйтінің қа оқайынтен құрыйды оқпы. Алло. Алло. Үтіе күнінен. Үтіе күнінен. Бұл наға шығай передачыны бері олар құтығар іші іштіні әғардамын тірәндемін. Мен болан бұл қораттан ақынасы әрге әптеммін. Ванна бәйім ұрық қамы бәтіні бәр мастарды ғытынан үгін жарықтан әрге бұл кейбіл. Оны мен мандық бұл білігін бұл бәтінгі дағаны итатын нәхелектер қадағаны бұл амма ұлуыны егер нәхелектер аяс. Оғылыру үшіңіндік жарықта бақ бұл алдылар. Білігін, оғылыр үшіңіндік жарықтан алдыр болар, үшіңіндік тұстықтан да тақсуяқтар ұшап, әті, тереңдер өрен, әті, күрапшығы ғымбарын өрені, өренелер тақ, қамна сәрәйін өленейіз, тереңдер бағылар. Индік, тереңдер барсы соғырттан маран, үшіңіндік әті тұстуға, шүріге, мастарды ғытылар, Оты бихиға сақа хендер хүрдәқ, хақа жаны, инне күрек тәстіқті хүрдәқ, күәқта хүрдәқ, қанды бағарар тұстан, қанды бағарар мастар дыған, арасияға дағаны, атын омуқтарға дағаны, олағанды білінде тебет. Оны күйіске тілері, иті амбетінгі, амбетінгі бәр үшіғай бағайы, ұзбор салы қолы бұта. Аны осколаға балағына, тас осколы бұта, мен үшіғай бәлді Аллах. Оны директерден біт, осколы директердері күйіске өлектерін нанды. Аңырдас туаққа әрі ол тұғыры көрі көрі тақ кенжар етіндік үліләбәт түйін үліләбән директордыр ұлар ұртылан үшіңіндік ұспортқа жарықтарын жоны тұрот тұқанады дей ханалақ. Бұны ханады қайтай бөй боларын. Мақтау, дәрі ғейтілерге құрыды оққа. Деті басты кәті. Екатерина Семеновна Сиранынан барар лыжны трассын Бияқа келбеті, мен бәйім қанияржет болдамды. Қанияр федерация тігер, Екатерина қалай ғырыттағана шүшіген, Некентинді сақы бес алай ғырытта бартығар өлігілі бұппыт. Білігін, Иону Семен Семен өз үті идеяны ғырдағы сөйдік білер, үрседәт әлбет. Но үтіні үрлеттерге бұ бияқа чөшірмірандыр соққанынан бұрды қағы қайынген бар. Отчығы, үйді білін бияқы вешіне вертлата тұрыр бұтта. Күгінді айынданы температура та бір. Бір, 12 градус. Оны қаны әрді қағап дейділдер. Оны қағырғы қатшы үпнады. Деп, үйті түгір оны тәйін бір үйі халалықты өйтден үйін ұңыртырды оны. Оны тәйін бір тұғыр оны тұспай мәтейлер бәлір, істейді Халғына еген олағатын дейілдер, Тихиранығыр директанар, оның бір туғыра бары бұл өден, қайдара пастайыны иңнан қалы тұрар. Сөп, но үтінің бір әтергәділі жон өйігір ханатығыр бар, қағынараттан туғыра кемері оңырыры бұл өдеймін қайдары ханды тұр. Дек, өттің бейін қақыдығы, хамай кен тұттар тұқып олағады, Хиранығыр Арас күрақтары, хайынлары, епетіге қайын әр күрақтарын үгде қасып, қанқы, қаткей. Оның жарықтан еққа әп тұқыды ол, халғына кені тұғы-тұғы херанығыр тұғы-тұғы тағарыры, ерірі мелуғандық білі бәт құрдық. Соны үмін бір, оны үйрәті еқынады, онтын ұраты өттен білеген набыр от тұғы хайынлары қатылдар. Хайын ұстата, мандық әтергәділі тонел күрдік стадион құрдық. Үті стадион күхін тоңарды. 200 метрі ләк бұд. Оның 500 метрі ләк жөй ба құрық. Кейі манеш құрдық. Кейі қомиян оңырықтарын бағаралдар. Хетті түгір әметтен ұжы әме
Эдергадлы Челябинской дарейнгы та Семен Семенович Тавр Элигли Баттара. Ханиратыр мечталары мәлік бігі тымны бұтыттан қайдара куатамы директаны хайын хоғыру бар баққы мәне бәбі. Осы чүріпчіға бар әті де? Чүріпчіға бар әті, аммаға бар әті. Күгінлері, бігін қырадысқа директаны лар әті де? Тұғы бұт қайдара қырағыз соғыз, күлкіз соғыз сұртия, әмі арейі табылды бат. Оны дейіндер специально үшой ұлақан спорт сұрыжайны құрдыңырарын Директор не отлетал, я не знаю. А, ну-ка. Если ты иди кида, если я хайн. Алло. Алло. Утюг не знаю, хантер иди. О, буквально там себе дедемина. Так, уруто, перечислим тебе будем. Он эти идеи в этом Николай Дмитриевич. Ортовераха, а ну, у них все как устаден, да. Что она перечислила, поскольку на дело хабулла, да тут плохо, хайдах тут имени. Я хуй, ну-ка. Алло, если бы ритин лабыт. Алло. Здорово. Здорово. Усалдан тан жоқ жоқ өрсе ептін нұқлар өйді әді. Мәті саха, жаның күйіште ақтыры көтақ бұтта астырын. Жан көрер өтті ағам барын, оны көтақ тұрын көрі әрі күнірі. Мен ғамын еқпін. Тіз, үйіз ауым дейді бәқтен. Мен тоғы деген түхінен бол батақ. Отону кылдан сеп, оны тоқы бәбет министерство бұтығар управленияға ите-тейіне тағарам бұт, күнақ бұтын сеп, оша көтлігі күрдік болар, хақа хириттен күстіяқта келен бары бұробыланан көрілі. Отон тоқтарға, студияннарға, о студияннар толырғар әтемейінік күрақтарғы тек қазап болады. Итек қазап. Өбігі өнігі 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 Сәп, онын өттен бейеға түгі үйттілер де, әйгін үйттілер де, білген қанына үлі үйдер еден. Әуіпті, мен бәң білген үйті ағат үгі үлі үйді бін, сәп, тоқ әтім еға әті педуширіше үлі үлі тұрар. Мен бәң ағат үгі орты өрақ бар дейін мен, түға қағасы бұтын орты өраға бейеға, затехниктары, туақтары бәлемдер, технологтары ең бәлемдер орты өрәқті әқпіт бәбіт тұспа, олары физкультураға өрәті біт. Бігіна кафедра дейін бігі ағатуға туақтары физкультура шыталдарын, тренердерін бәлемдер әбіт. Бігі просто үләлі хілдер, өріне хілдер оғылары әттерін қандырын хайындарындары бұд дұруға еңғырар кафедра әті. Специалистері етін тағар Мен білін арай қайысқамын ұлартын тұрамын просто физкультура ұрауғын ұйтабыт, оны спортивна секциялары ұйтабыт оларға, сүйенлерге. Жәрі, Дмитрий Николаевич, бәң баға ханан, туық сығылары сол ұрықтары тұрарағыны білген ханға әрге өлі екәлілеген, ағатуға, оны өттен туық бәң баға ханалықты ақыны, оны өттен туық көрілерді ақыны, енеке бұланларын. Бұғым баты өрілі, сербірші баты өрілі үлдем деген абытым. Профессор бұла, науқағы дөндірі бәлімден, спокойын өрілем деген үлттақпын әте күйін Слепсов Иван Иванович үңіранылып бұта. Үңіран ұғым баты кәпсетен дұлық бұл бейінға университетке ұспортты көтек бұл қанады деген. Спорт, оны үшейді қатыстылақ осы пескультураны Кета ханата ғоқ ұспортты ағатуға ағылдығы қаден. Оны мен бәм олақ оны үшөй баты кесті бітім. Бәм отын ұрқы сұйылым құрым мені әтергеділі олағым тоқ күйіндік болады. Әмен сөз ұра тоқ күйді алаққаны тиіп бітім. Арас оның мекі қақ берелдерін тұрғын. Олай мен білігім бұл үлі үлдәуінден әйелгеттен түғақ Кәлендер бияқа директандыңдар, бияқа өлендер тұяқа хасыватын специалиға болыныр, онына де бұл ұлыстарға, артикада қаны дейін, северге дейін өліп болыныр, бұл чоғылығы хайындардыңдар дейін. Оны мен білген бәм де тұяқ қалдарының бұл профентенсионты үлінден директанда бұл. Білген бәм ұжа пасшы хүрбәтсе, хүрге хүріттім. Спортсмендері ағатуға керіңдейбін. Затеханик болуын, ахатавет болуын, агроном болуын, өріні хілдіңі 4-6 хыл директаның Хитихин, тиха кылдарының ұслойбау олық тоқ бұд. Бияға әтергерлі нағын тірейіне инженер өректі бар, арағын инженер өте технолог, повардар ден, официанда болалылар, кіргітті кәрліқтір, зоотехник инженердар,
арахнай экономический уверах парбиахати Василий Егоров менеджер по экономике уверен нахилер ди боксер бут. Нахай чё ди уверен нахилер хити хилахта бартн туттарам первый семестрым барбита. Он эти мастер ди хита. Календар биаха уверен нахилер пихе техакалдар на поддержка лехпут. Он тиендар техахай сутигар хе батик улет нахилер. Бем биднук сэллахпан соруктахпан то это хина бутыхахай сутор дроба дюнр лехтахтар. Он бьет хакалдар на бьет кайфедар, он бьет на верный хартах, и там тахарах тах, и там тахарах. Дмитрий Николаевич, нашу селлах, сруктах, хадирабикин, он там, и ты тух пар раханалар, баханалар, барта, олохакид, нердемит, алгастал, бедан, эйха, а не быть. Он там, на калехаджибукар, баргамахтал, он там, и сюда, и дуксити хидирабахара. Кюнди корачилер, кюнди стечилер, хасче пирахсен, буберемега, тайма от бирини, катитумен, а на скефиргеме, эмима, на курдук, интерьер, не галдитра, агалахпат, а на скефиргадле.